ganjang sahat tu saur matua. Lehon roha na sonang sahat tu marnini marnono, sahat tu marnini marnono. Burjumi tu hami gellengmon, tung so tarlupahon ahu di ngolungki. Di parmudumuduhon, dihaholongihon do hami anakkonmon. Haduan dung margogo ahu tahe, palosonku do sude pambahenanmi. Bahenonku ho sonang, bahenonku ho sangap, damang dainang i na burju i. Ale Tuhan, ramoti ma tongtong damang i dohot dainang i. Padao ma na, padao sahit sia daging nang tondina i. Lehon umur na ganjang sahat tu saur matua. Lehon roha na sonang sahat tu marnini marnono. Haduan dung margogo ahu tahe, palosonku do sude na burjumi. Bahenonku ho sonang, bahenonku ho sangap, damang dainang i na burju i. Ale Tuhan, ramoti ma tongtong damang i. hami gellengmon. Tung so tarlupahon au di ngolungki. Di parmudu-mudu ho, dihaholongi ho do hami anakkonmon. Haduan dung margogo au tahe, panosotku do sude pambahenanmi. Bahenonku ho sonang, bahenonku ho sangap, damang dainang di na burju i. Ale Tuhan, ramoti ma tongtong, da amang i dohot dainang i, padaon mara, padaon sahit, sian daging nang tondina i. Lehon umur na ganjang sahat tu saur matua. Lehon roha na sonang sahat tu maridi marnono. Haduan dung margogo au tahe, panosotku do sude na burjumi. Bahenonku ho sonang, bahenonku ho sangap, damang dainang di na burju i. Ale Tuhan, ramoti ma tongtong, da amang i dohot dainang i, padaon mara, padaon sahit, sian daging nang tondina i. Lehon umur na ganjang sahat tu saur matua. Lehon roha na sonang sahat tu marnini marnono, sahat tu marnini marnono. Burjumi tu hami gellengmon, tung so tarlupahon au di ngolungki. Di parmudumudu ho, dihaholongi ho do hami anak. Haduan dung margogo au tahe, panosonku do sude pambahenanmi. Bahenonku ho sonang, bahenonku ho sangap, damang dainang i na burju i. Ale Tuhan, ramoti ma tongtong damang i dohot dainang i. Padaon ma na, padaon sahit sian daging nang tondina i. Lehon umur na ganjang sahat tu saur matua. Lehon roha na sonang sahat tu maridi marnono. Haduan dung margogo au tahe, panosonku do sude na burjumi. Bahenonku ho sonang, bahenonku ho sangap, damang dainang i na burju i. Ale Tuhan, ramoti ma tongtong damang i dohot dainang i. Padaon ma na, padaon sahit sian daging nang tondina i. Lehon umur na ganjang sahat tu saur matua. Lehon roha na sonang sahat tu marnini marnono, sahat tu marnini marnono. Burjumi tu hami gellengmon, tung so tarlupahon au di ngolungki. Di parmudumuduhon, dihaholongihon do hami anakkonmon. Haduan dung margogo au tahe, panosonku do sude pambahenanmi. Bahenonku ho so Ale Tuhan, ramoti ma tongtong, da Amang i dohot dainang i, padaon ma na padaon sahit sian daging nang tondina i. Lehon umur na ganjang sahat tu saur matua. Lehon roha na sonang sahat tu maridi marnono. Haduan dung margogo ahu tahe, balosonku do sude na burjumi. Bahenonku ho sonang, bahenonku ho sangap, damang dainang i na burju i. Ale Tuhan, ramoti ma tongtong, da amang i dohot dainang i, padaon ma na padaon sahit sian daging nang tondina i. Lehon umur na ganjang sahat tu saur matua. Lehon roha na sonang sahat tu marnini marnono, sahat tu marnini marnono. Burjumi tu hami gellengmon, tung so tarlupahon ahu di ngolungki. Di parmudumudu ho, dihaholongi ho do hami anakkonmon. Haduan dung margogo ahu tahe, balosonku do sude pambahenanmi. Bahenonku ho sonang, bahenonku ho sangap, damang dainang i na burju i. Ale Tuhan, ramoti ma tongtong, da amang i dohot dainang i, padaon ma na padaon sahit sian daging. Sahat tu saur matua, lehon roha na sonang, sahat tu maridi marnono. Haduan dung margogo au tahe, balosonku do sude na burjumi. Bahenonku ho sonang, bahenonku ho sangap, damang dainang i na burju i. Ale Tuhan, ramoti ma tongtong damang i dohot dainang i, padao mara, padao sahit, sian daging nang tondina i. Lehon ubur na ganjang, sahat tu saur matua. Lehon roha na sonang, sahat tu marnini marnono, sahat tu marnini marnono. Shalom. Selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat HKBP Makassar dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara yang sedang menderita sakit dan menghadapi beban dan pergumulan berat saat ini, kiranya Tuhan Yesus memberi kesembuhan dan kekuatan kepada saudara. Kepada jemaat yang telah memberi perhatian kepada gereja ini, kiranya Tuhan melimpahkan berkat-Nya kepada saudara. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, naeng marsaor ma hita rap dohot Debata, marhite parmingguonta di bagasan sadari on, tama taparade roha dohot pingkiranta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 648 ayat 1 sahat tu ayat 3. Sangap ni Debata Ama, sangap ni Anakna i, Puji Raja Siparholong, Sipalua jolma i, na patahon hita bongot tu harajaonna i. Haleluya, puji Tuhan, Raja na tarsilang i. Puji Raja sian surgo, Raja ni huria i, Raja ni saluhut bangso, Tuhan na sun sangap i. Langit tano sai endehon sangap ni goarna i. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Na mamolus do anggo portibi on, rap dohot na pinangido ni rohana. Alai na mian ro di saleleng ni lelengna do na mangulahon lomo ni roha ni Debata. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, nunga marpungu hami dison, di ari na pinarbadianmi. Sai buhai ma pinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha hami manangihon hatam na badia i, jala ringgas hami manimbangi dohot umpeop hatam di bagasan rohanami, asa pos rohanami martangiang tu Ho. Urupi ma hami, asa huparhaseang hami angka ariari ni ngolunami na pondok i. Sai pamasuk ma hami tu hangoluan saleleng ni lelengna. Pujionnami ma Ho disi, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma hamu. Tapuji Tuhanta marhite Buku Ende nomor 722, ayat 1 dohot 2. Tu jolomi, Tuhanku, huboan dirikon. Palua ma tondingku sian saluhut dosangkon. Jesus, Ho do Tuhanku, Jesus, Ho do Rajaku. Tu tanganmu ma Tatangihon ma patik ni Debata di Minggunta sadari on, i ma patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon. Ndang jadi ganaonmu, jala ndang jadi sumanonmu, manang aha na di banua ginjang, dohot na di banua tonga on, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon dihabiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana, asa ndang jadi iba marsomba tu sisombaon manang tu ganaganaan, mangido hangoluan sian i, jala ndang jadi oloan begu manang ulpuhan ni hadatuon, jala ndang jadi pos roha di ugasan hahomiton. I do anggo sahatna, antong rap mangido gogo ma hita tu Debata, laho mangulahon na hombar tu patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tapuji ma Tuhanta marhite Buku Ende nomor 171, ayat 1 dohot 2. Tandai ma ahu, sungkapi ma dohot rohangku. Uji ma ahu, pamanat huhut ma dalanku. Olo ditanda Ho ahu Debata. Asi ma roham, taringot tu pangalahongku. Olo tutu, jotjot do na lilu dalanku. Sesa dosangku sude, Debata. Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, Ho do na patupahon hasesaan ni dosa di hami halak na dangol on, marhitehite Anak haholongan ni roham. Sai asi ma roham di hami, angka na mangarsakhon dosanami. Sai sahapi ma tu bagasan rohanami hasesaan ni dosanami i. Lehon ma tu hami Tondim na badia i, asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alai asa hot rohanami marhaporseaon, laho manggotaphon nasa dosa dohot roha portibi on. Asa hupasahat hami dirinami tu Ho, gabe pelean na mangolu, jala na badia, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa: Nunga diharsahi Ho ahu marhite sian angka dosam, jala nunga dilojai Ho ahu marhite sian angka hajahatonmu. Ahu tutu, ahu sandiri manelesei angka pangalaosim ala ni hadirionku, jala ndang be hupaingotingot angka dosam. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Hundul ma. Tapuji Tuhanta marhite Buku Ende nomor 169, ayat 2 dohot 3. Gogo ni mudarmi papatar ma dia, Tondi pangolui, tongtong manogu ahu. Ro sipangolu ro tibu, baen ma ahu anakmu tutu. Dohot mudarmi buri ahu, ia songon na pas ma ahu. Ias tutu, ias tutu, dohot mudarmi buri ahu, ia songon na pas ma ahu. Togu ma rohangkon, sai taite ahu tu Ho. Ai laho hami tongtong nang tiruonku do. Ro sipangolu ro tibu, baen ma ahu anakmu tutu. Dohot mudarmi buri ahu, ia songon na pas ma ahu. Ias tutu, ias tutu, dohot mudarmi buri ahu, ia songon na pas ma ahu. Tabege ma hata ni Debata, turpuk epistel di minggunta sadari on, na tarsurat di 1 Korintus bindu 10, mamungka sian ayat 18 sahat ro di ayat 26. 1 Korintus bindu 10, mamungka sian ayat 18 sahat ro di ayat 26. Marsikap soring ma hita manjahasa. Bereng hamu ma Israel hian, nda partohap di langgatan i do angka na manganhon pelean i? Nda on do tahe na pinelehon nasida, ndada tu Debata dipelehon, tu begu i do. Alai ndang lomo rohangku hamu saor tu angka begu. Toisanta ma Tuhan i, tung gumogo ma hita sian Ibana. Unang ma masiringkoti na di ibana, na di dongan i ma. Ai gok di Tuhan i do tano on ro di isina. I do anggo sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala nompiomsa. Amen. Tapuji Tuhanta marhite Buku Ende nomor 715, ayat 1 dohot 2. Balga do holongMi, sitobus au. Ai nunga mate Ho, humopmop au. Hulehon ma tu Ho saluhut ngolungki, sai i ma padanki tu Tuhanki. Pangoloi haposanMi, marhobas di jolo, burju tongtong. Patar ma holongMi di pambahenanki, manogu dongan i tu Tuhanki. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so haubuan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul di siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i, disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amin. Tapuji ma Tuhanta marhite Koor Wilayah Roma. ma Tuhanta marhite koor Naomi. Tabege ma tingting di hurianta. Warta Jemaat untuk kita, Minggu 7 Juni tahun 2026, dengan topik Guru ni Debata do portibi on ro di nasa isina, atau dunia dan segala isinya adalah milik Tuhan. Yang pertama, nama minggu kita hari ini minggu yang pertama setelah Trinitatis, yang artinya ketritunggalan Allah. Yang kedua, statistik, jumlah jemaat yang mengikuti ibadah di Minggu 31 Mei 2026, di ibadah yang disatukan di Sopotalenta, HUT HKBP, 461 orang, live streaming 40 akun. A2, berita dukacita. Pada hari Jumat, 5 Juni tahun 2026, telah meninggal dunia Ibu Rugun boru Siagian, tutup usia 87 tahun 1 bulan. Alamat, Jalan Toddopuli 5 nomor 19, masuk wilayah Efesus. Pada hari Sabtu, 6 Juni tahun 2026, telah dikebumikan di pemakaman umum Panaikang. Tuhan Yesus memberi penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. Ketiga, Dewan Koinonia, yang keempat, Dewan Marturia, yang kelima, Dewan Diakonia, gerakan 5.000 rupiah untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Keenam, kesekretariatan. Yang pertama, pada hari ini, Minggu 7 Juni tahun 2026, kita akan mengantarkan persembahan ke depan untuk panitia perayaan 100 tahun Injil masuk Tanah Kalumpang dari tahun 1926 sampai 2026, Gereja Kristen Sulawesi Barat atau GKSB Mamuju. Yang kedua, pada hari Minggu 14 Juni tahun 2026 yang akan datang, kita akan mengantarkan persembahan ke depan untuk pos pembangunan HKBP Makassar. Marilah kita memberikan dengan sukacita. Yang ketujuh, kebaktian wilayah. Di wilayah Korintus pada hari Selasa, 9 Juni 2026, di rumah keluarga Amang SP Tambunan Y boru Simanjuntak yang beralamat di BTN Hartako Blok 4R nomor 1. Di wilayah Pilipi pada hari Rabu, 10 Juni 2026, di rumah keluarga Amang Hari Jackson Siagian, Erika boru Sihaloho, yang beralamat di Jalan Poros Malino, Borong Rappo, Desa Sakkolia, Gowa. Ibadah tersebut masuk pukul 19.00 WITA. Yang kedelapan, pengumuman. Pada hari Minggu, 14 Juni 2026 yang akan datang, koor wilayah yang mengisi paduan suara di Gereja Batak adalah wilayah Korintus. A2, pada hari Minggu, 7 Juni 2026, paduan suara yang melayani di ibadah pos pelayanan Gowa adalah koor parompuan par ari Kamis. Yang kedua, pada hari Minggu, 14 Juni 2026 yang akan datang, paduan suara yang melayani ibadah di Minggu di pos pelayanan Gowa adalah parompuan Debora. A3, pada hari ini, Minggu 7 Juni 2026, akan dilaksanakan ibadah di pos pelayanan Parepare yang dipimpin oleh Inang Bibelvrouw R. Sihombing, Bibelvrouw Fungsional HKBP Makassar, Resort Sulawesi Selatan, dengan liturgis Sintua H. Simatupang, wilayah Korintus. Ibadah masuk pukul 16.00 WITA. Tuhan Yesus memberkati semua jemaat-Nya. A4, pada hari ini, Minggu 7 Juni 2026, panitia Mechanical Retreat 30 KMKO Mesin Unhas akan melayani pujian di ibadah bahasa Indonesia dan mengadakan pencarian dana melalui penjualan makanan di halaman gereja. Adapun pencarian dana tersebut untuk pelaksanaan Mechanical Retreat 30 tahun 2026. Panitia sangat mengharapkan partisipasi semua jemaat. Tuhan Yesus memberkati. Bagian B, jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang dalam kelemahan tubuh, baik di rumah maupun di rumah sakit. Yang pertama, Nyonya Insinyur M. Simatupang, KR boru Simanjuntak. Yang kedua, Nyonya Sintua B. Banjarnahor, JG boru Manullang. Yang ketiga, Nona Parulian boru Pasaribu. Yang keempat, A.H. Manurung. Yang kelima, Nyonya W. Naibaho, K.R. boru Pasaribu. Yang keenam, Nyonya E.J. Sitorus, C. boru Panjaitan. Yang ketujuh, Nyonya M.P. Silitonga, F. boru Samosir. Yang kedelapan, Nyonya V. Silaban, R. boru Pakpahan. Yang kesembilan, H. Sitorus Pane. Yang ke-10, SPP Pasaribu. Yang ke-11, Nyonya R. Sihombing, HBP boru Hutagaol. Yang ke-12, Sintua H. Simanungkalit, SE. Yang ke-13, Nyonya H. Simanjuntak, R. boru Bakkara. Yang ke-14, Nyonya Sintua M. Sinaga, R. boru Bukit. Yang ke-15, Nyonya Y.S. Tambunan, EK boru Simanjuntak. Yang ke-16, Jiko M.C. Sitompul. Bagi jemaat yang keluarganya sakit, agar memberitahukan kepada sekretaris gereja. Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaat-Nya. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 8 sampai dengan 14 Juni tahun 2026. Ulang tahun kelahiran remaja sampai dengan dewasa ada 15 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada satu orang. Ulang tahun pernikahan ada tiga keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaat-Nya. Bagian E, jadwal pemakaian gereja, jadwal pemakaian sopo talenta, begitu juga dengan laporan keuangan pemasukan dan pengeluaran dalam satu minggu sepekan, begitu dengan jadwal kegiatan dari tanggal 8 sampai dengan 14 Juni 2026, dapat kita lihat di warta yang sudah dikirim di grup kita masing-masing. Demikian warta untuk kita minggu ini. Tuhan Yesus memberkati. Tapuji ma Tuhanta marhite koor Ama Ebenezer. Tapuji ma Tuhanta marhite Buku Ende nomor 719, ayat 1 dohot udutna, laos dison ma tapasahat peleanta. Hubege soaram, o Jesus, hubege soaram, o Jesus, hubege soaram, o Jesus, na manjou ihut on ma. Togu ahu Jesus Tuhanku, iring-iring ma langkangku, patudungon ma dalanmu, asa unang-unang lilu ahu. Hupasahat ma diringku, hupasahat ma diringku, hupasahat ma diringku, mangihuthon Jesus Tuhanki. Togu ahu Jesus Tuhanku, iring-iring ma langkangku, patudungon ma dalanmu, asa unang-unang lilu ahu. Pargogoi ma ahu Tuhanku, pargogoi ma ahu Tuhanku, pargogoi ma ahu Tuhanku, laho mamorsan silangan tu ahu. Togu ahu Jesus Tuhanku, iring-iring ma langkangku, patuduhon ma dalanmu, asa unang-unang lilu ahu. Hubege soaramu Jesus, hubege soaramu Jesus, hubege soaramu Jesus, na manjou ihuthon ma. Togu ahu Jesus Tuhanku, iring-iring ma langkangku, patuduhon ma dalanmu, asa unang-unang lilu ahu. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita, amang inang. Tajaha ma, tajalo ma hata ni Debata di Minggu parjolo dung Trinitatis. hasitolusadaon ni Debata, Ama, Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot Tondi Porbadia. Hata ni Debata tarsurat sian Psalmen bindu 50 ayat 7 sahat tu ayat 15. Tangkas ma tatangihon. Sai tangihon ma ale bangsongku, asa mangkuling ahu, ho ale Israel, asa huhatindangkon tu ho, ahu Debata do Debatam. Ndada ala ni peleanmi umbahen hupinsang ho, manang ala ni peleanmi situtungon angka na tongtong di jolongku. Ndang nian pola siari jabum ahu mambuat lombu, manang hambing sian angka baram. Ai guru di ahu do sude binatang di harangan, pinahan na marriburibu angka na di dolok pe. Hutanda do sude pidong angka na di dolok, ro di angka na manggulmit di ladang guru di ahu do. Tung sura male ahu, ndang pola tu ho ahu mangalualu, ai guru di ahu do liat portibi on ro di isina. Tung panganonku ma juhut horbo tunggal, manang inumonku mudar ni angka hambing? Pelehon ma tu Debata hamauliateon, jala garari ma angka bagabagami tu na tumimbul. Jala jou ma ahu jumpa di ari hagogotan, asa hupalua ho, asa dipuji ho ahu. I do ianggo sahatna. Amang inang, adong sada ilustrasi kisah nyata naeng pasahatonku tu hita. Mangalapati turpuk on didok guru di Debata do portibi on ro di nasa isinya. Dunia ini dengan segala isinya adalah milik Tuhan. Sekali lagi, dunia ini dengan segala isinya adalah milik Tuhan. Di sada huta na boi dohonon huta on buni, huta na buni, sian hariburon ni kota. Di sada huta i dapot ma sada keluarga na mansai parir ngoluna, ndada ala ni ekonomi. Hapariron ni keluarga i i ma mulai sian sohot mangoli amanta i dohot inanta i, sai jotjot do amanta i mamungkuli inanta i. KDRT, kekerasan dalam rumah tangga. Masuk ma dibasabasahon Tuhan ma dua dakdanak baoa di amanta dohot inanta i. SD iberengi anakna on ma omakna on sai dipungkuli. SMP diberengi anakna baoa on ma bapana i mamungkuli omakna. Sahat tu SMA. Dung balga anakna i SMA, duansa, tubu ma di pingkiran ni anakna na dua i naeng pamatehon bapana i. Modom ma bapana i torus sahat tu arian, ndang diboto jam, mangula pe ndang olo mangula. Ulaonna holan na laho tu lapo. Iboto hamu do lapo? Lapo, lapangan politik. Mauliate ma ndang adong dison lapo. Adong dison lapo? Daong, puji Tuhan, praise the Lord. Ndang adong dison lapo. Ise na laho tu lapo, porsea ma, na godangan politik ni i. Lapo, lapangan politik. Iboto hamu do politik? Peol otik. Peol otik. I do molo mulak sian lapo, lam otik, lam peol. Alani aha? Nga talu antong. Nga talu be, sude talu. Harga diri talu, nama baik talu, hepeng pe tallus. Ndada talu. Alani i rajin-rajinlah ke lapo untuk makan siang. Selesai makan SMP, pulang. Unang be tong di lapo, ake. Annon gabe mambahas politik, sian mulai zaman kepemimpinan Soekarno sahat tu kepemimpinan ni Prabowo, MBG. Makan bergizi gratis. Molo mulak amanta i ganup borngin, sai tenggem ma ibana, goarna pe di huta. Molo di huta tong godang-godang do raru. Angka ina ma jo, Ina Naomi, itanda hamu do raru? Eh? Ompung Juliet, itanda ho do raru? Ibu Kombes, kenal raru? Tidak kenal. Laho annon ho tu lapo. Asa tandaonmu, ake, Ibu Kombes, ake. Raru, godang do tong. Molo tuak di huta, godang do raru. Ala tinggal manobangi nama sian dolok. Setiap mulak amanta i sian lapo, muruk-muruk ma tu inanta i, olo ma ipungkuli, maradu itunjangi, hansitan ma inanta i. Di sada manogot, ala ni sogo ni roha ni anakna i mamereng bapana i, adong ma tubu roha di roha ni anakna na dua i naeng maneat bapakna i. Siangkangan i nunga diasah parang na tajom. Si nomor dua i nunga iparade sangkalan. Ndang toho do on. Kisah nyata do on, ndang adong ison gait-gait. Karena itu adalah realita kehidupan. Biar nanti kita mengerti apa yang disampaikan pesan firman Tuhan ini. Manogotna i jam 5, marsangkap ma nasida naeng maneat bapana i. Pangke sangkalan i. Tarbege bapakna i ma anakna siangkangan i, goarna pe nga SMA. Nga umbalga daging ni anakna i sian bapana i. Bukankah begitu lansia? Lansia itu semakin mengusut tubuhnya, semakin kecil, tapi anaknya semakin besar bertumbuh. Didok anakna si nomor dua i ma, "Taseat ma, Abang, taseat ma," inna abangna i, "asa unang dipungkuli omakta." "Taseat ma, Abang," huhut tangis halak i. "Taseat ma, Abang, taseat ma." Dung didokkon marulak-ulak, antara keraguan, antara kebencian, antara konflik batin, maka itu menggugah hati anaknya itu. "Taseat ma, Abang, taseat ma, asa unang marsingkor omakta i," ninna anakna na dua i. Hape na so panagaman, nunga diangkat anakna na padua on, na nomor dua i, parang i tu rungkung ni bapana i. Tor dungo ma omakna. Ala manogot do tong ingkon laho tu hauma. Bah, na marua ho amang. Boasa ibaen ho songon i tu bapam, ninna ma songon i. Hape sasintongna, ala mulak manogot do amanta i sian lapo, ndang renges ibana modom. Dibege ibana do hata ni anakna i, huhut karingat dingin, mate nama ahu. Mate nama ahu di tangan ni anakkon ala ni pangalahongku. Sai mabiar ma amanta i, sai mabiar ma ibana, ai gogo do didokkon anakna i ala nunga tung mansai mohop ateatena. Aha ma didok ibana? Palua ahu Tuhan, muba nama ahu, nga balga be anakkonku na dua on. Palua ma ahu, laos malua ma amanta i. Ndang saut be diseat bapana i. Ala dungo omakna i. Ujungna gabe sundat ma diseat bapana i. Kisah nyata, kisah nyata. Sahalak pandita paboahon i tu hami. Jala dipaboa anakna i pas belajar katekisasi sidi. Betapa berat penderitaan ibunya karena sikap ayahnya. Muba ma amanta i. Pate jora, pate mardosa, pate martuhan, jora mardosa. Manogotna i dihaol amanta i ma anakna i. Didok ma, ala merasa nunga terancam ibana. Dihaol ma anakna i. Ndang aman be ahu, inna rohana. Disubuk ma roha ni anakna i. Aha ma didok? Ndang olo be ahu mamungkuli omakmu. Muba nama ahu. Unang be hubaen, hubegei hatam mandok maniat ahu. Antong muba ma ho, ninna anakna i. Alana nga balga hami. Nga boi hami maneat bapa, ninna ma songon i. Laos malua ma amanta i. Amang inang, sian ilustrasi kisah nyata itu, itulah hebatnya manusia saat ini. Kita merasa apa yang kita miliki, apa yang kita miliki, itu adalah milik kita. Ketika kita merasa itu milik kita, maka manusia menjadi serakah, menjadi tamak, menjadi sombong, menjadi egois. Karena itu merasa miliknya. Ada orang merasa bumi ini miliknya, lalu dia menebang pohon, membuang limbah industri ke sungai, merusak alam demi keuntungan pribadi. Ada orang merasa uang itu miliknya sendiri, memakainya sebebas-bebasnya. Maka terjadilah korupsi, laporan keuangan dan digelapkan, menipu, memperkaya diri sendiri. Tidak lagi penting harga diri. Berapa harga diri itu? Tidak penting lagi di zaman saat ini. Ada orang merasa pasangannya, istrinya, anak-anaknya adalah miliknya. Maka dia bebas melakukan kekerasan dalam rumah tangga. Itu tadi contoh ilustrasi yang kita terima. Lomo-lomona tu inanta i, lomo-lomona tu anakna i, marhata kasar, marhata baraksi, seakan-akan itu miliknya, maka secara psikologi, edukasi demikian tidaklah benar. Itu menimbulkan dendam dan tidak menyembuhkan jiwa. Dan itu harus dikaji ulang. Ada orang yang merasa jabatannya milik sendiri, menyalahgunakan kekuasaannya, menjualbelikan jabatannya. Ada orang yang merasa bagian dari panitia pesta, lalu menekan banyak orang dengan keputusan suka-suka, lalu melupakan apa itu kesepakatan bersama. Akhirnya, jemaah kecewa. Maka itu bagian dari kata milik. Ketika itu bagian dari kata milik, semua itu lahir dari satu kesalahan yang besar, yaitu manusia itu lupa siapa pemiliknya. Manusia itu lupa siapa yang menciptakan dia. Maka firman Tuhan ini mengingatkan kita, dunia dan segala isinya adalah milik Tuhan. Jadi saya selalu katakan kepada Amang Sialoho, kalau di rumah saya milikmu, kalau di luar saya milik jemaat. Saya bisa di-booking sama mereka. Ya, itu tegas dalam perjanjian pernikahan itu. Di rumah saya milikmu, tapi di luar rumah saya milik jemaat. Itu tegas. Karena apa? Karena pelayanan itu adalah menyadari siapa sesungguhnya pemilik kehidupan kita. Maka banyak ibu-ibu saat ini posesif. Suami juga di zaman sekarang posesif. Ke mana istrinya diikuti. Ke toilet pun diikuti. Ya kan? Handphonenya pun diperiksa. Begitu juga istri. Ke mana suaminya diikuti. Bajunya masuk laundry, dilihat ada lipstik atau rambut panjang. Padahal rambutku pendek. Ya kan? Posesif. Menimbulkan hubungan yang retak, tidak ada lagi kepercayaan. Maka jangan membina hubungan yang posesif. Ketika itu menunjukkan ketidaknyamanan, ingatlah, tidak selamanya suami istri itu hidup seumur hidup. Adong do na parjolo. Adong do na parpudi. Alani i inang, please deh ah. Jangan sering-sering, "Di mana kau, Pak?" Jangan, biarkan. Biar mereka menjadi diri sendiri. "Di mana kau, Beb?" Eh, Beb, tapi posesif, nggak penting. Nggak penting. "Di mana kau, Pa?" "I Sopo Talenta." "Ngapain?" "Melihat Inang Pendeta Sinaga." Ya. Kan keren. Kan keren. Ya kan? "Nanti lama pulang?" "Ya, agak lama." "Iya. Kunci di sepatu ya, beres." Murung ma ho renges. Ya kan? Nggak usah posesif. Memeriksa handphone, memeriksa ada nggak lipstik di situ, nggak usah, nggak penting itu. Milikmu seutuhnya apa yang dikatakan dalam perjanjian pernikahan itu, bahwa tidak boleh diceraikan manusia kecuali kematian. Maka tidak usah posesif. Ya, ada kayak gitu kisah nyata. Kisah nyata ini. Maka pendeta itu, pelayan itu kaya dengan pengalaman. Inang sintua itu, istrinya Amang Sintua itu dua orang, menarik suaminya untuk tidak lagi jadi sintua. Dia katakan, "Inang Pendeta, unang be gabe sintua amantangkon. Alani aha? Ndang denggan pangalahona. Boasa? Torus di luar, ndang hea i bagas," ninna ibana. Iservis ho do nian, goarna pe halak Batak. Subang bolon do i ninna. Abe, amintop be? Amintop be tong. Servis itu bukan persoalan dia milikmu seutuhnya, bukan. Tapi servis itu bagaimana engkau menghargai yang kecil. Buatonmu ma indahanna, bahenonmu ma kopina, umma ma pipina. On do pipi tahe? Dia do tahe pipi? On do manang on? Iya. Songon i do molo dongan niba lansia, nga dohot iba lansia. Oke. Songon Naomi, nantoari latihan hami aha PAI-na Naomi. Holan husungkun aha ma alus ni Naomi on. Nga matua inang, ninna songon i. Oke. Tidak ada alasan. Oke, inang da. Molo adong dope inang, inang cantik, please deh ah. Ya kan? Jika masih ada soulmate-mu, you know soulmate? Aha ma? Ompung Pando, aha ma soulmate? Hah? Dongan. Jika masih lengkap soulmate-mu, belahan jiwamu, maka layani dia dengan baik. Servis dia dengan baik. Ndang sala i. Buat sisir, sisir. Marende ho. Rap hita na dua hasian, sisir. Selesai. Setoran tambah. Iya kan? Iya kan? Ya kan, Ompung Doli? Iya. Ya kan, kaum bapak? Iya. On antong, na marsigolgol do boru ni raja. Subang bolon manservis suami. Ello bello, apalai? Nga matua, inna songon i. Ompung, be careful. Lagu Anggun C. Sasmi, tua-tua, makin tua. So be careful. Hati-hati. Maka servis. Baru dungo tor dokkon, anang ning nang ning nung, anang ning nang ning nung, nimmu songon i. Aha roa hurangna? Itu kan milikmu di rumah. Oke. Tor dokkon songon i. Pa, udah masak mi gomak. Pa, udah masak nasi goreng. Beuh, tor dibuat ma dompetna i. Nah, inna songon i. Beuh. Binereng kan? Beuh. Lima digit na mera-mera. Las do roham? Las. Maka itu, membicarakan milik itu bukan tentang kita tidak menghargai pasangan kita. Kita menghargai pasangan kita itu bagian dari menutupi kekurangan, bagian dari menutupi ketidaksempurnaan, bagian dari merangkul kekurangan itu, bukan melihat kelebihan. Molo ibereng ho do halobianna, ndang iboto ho inang mandok mauliate. Alai ala ibereng ho do hahuranganna, dijou ma sada ina na burju i manganju di hahurangan i, asa unang be tubu angka kecemburuan. Jadi las do rohangku molo angka ina di pesta ndang dohot inanta i. Oke. Rap ma inanta i dohot donganna ina. Rap ma amanta i dohot donganna ama. Molo sai solot-solot do di lambung ni suamina i, psikologinya itu dipertanyakan. Ada yang salah di saklar otaknya. Ya, maka bebaskan mereka. Oke, kaum bapa? Weh, las ni rohana i. Oke. Tor balga alusna, kan? Kan? Tor oke, setuju inna songon i. Unang-unang didokkon halak on, tua ni ma marjamita inang pandita. Asa ibege angka inanta on, inna songon i, kan? Iya kan? Jadi ompung doli, ompung doli, bapak yang ganteng. Tiru hamu sali-sali angka parhuta-huta i. Sakilometer daona amanta i dohot inanta i. I do kan? Sakilometer daona, marlenggang do amanta i tu parunjuhan, tu pesta. Molo nisungkun, ompung doli, i dia ompung boru, nian, i pudi, inna songon i. Sali-sali baen berkelas, unang serap-serap, igandeng buse, ai, gabe ndang boi hamu mamereng na cantik. Apa fungsi mata? Melihat, melihat, melirik, main mata. Hanya sekedar itu saja, yang lain tidak ada. I do asa idokkon haposan di na godang, haposan di na otik. Tiru hamu, marpesta nama hita bulan onom on dohot bulan pitu. Sali-sali tinggalhon ompung boru i. Sali-sali tinggalhon inang i. Ake. Laho, pake parfum, godang baen. Parpudi unang lupa tong ison. Asa tabuan non smells good. Harum semerbak. Jangan cemburu. Jangan marah. Karena apa? Karena bukan selamanya suami istri itu hidup bersama. Ada yang duluan, ada yang terakhir. Maka dipersiapkan secara mental, emosional untuk siap berpisah. Na so siap do tong berpisah. Ake, tingki marallet do i. Tu dia ho, tu si au. Inna amanta i, ito, na pogos do au. Nggak apa-apa, Bang. Bagiku engkau sempurna, inna ibana. Ake. Kan? Andra and the Backbone sempurna, ya kan? Alai dung menikah 10 taon, unang pola dohot to, inna ompung doli. Kan? I jabu ma ho, inna ompung doli. Boasa? Bebas, lepas, kutinggalkan semua beban di hatiku. Itu dia. Maka ompung doli, lepaskan keterikatan dosa. Lepaskan ompung boru. Lepaskan istrimu di luar, di rumah, peluk dia. Umma, sotung ndang ipamasuk ho tu jabu. Maka firman ini mengingatkan kita betapa dunia yang tidak sedang baik-baik ini menakutkan saat ini. Dunia yang sedang tidak baik-baik ini menakutkan saat ini. Di luar nalar hidup manusia, ada manusia bereksperimen pura-pura lupa bernapas. Lihat dulu di media sosial itu, sudah berani orang memviralkan dirinya pura-pura mati, dibikin kapas, dibikin ulos, supaya terkenal, supaya dapat banyak viewers, supaya like and subscribe, mendapat meta dolar. Di luar nalar, dia bereksperimen, berpura-pura mati. Dia tidak menyadari bahwa hidupnya itu milik Tuhan. Dia berpura-pura mati untuk FB Pro, untuk kontainer, konten kreator. Maka jangan mau demikian. Andai Tuhan marah, pasti napasnya itu akan dicabut. Begitu juga viral satu minggu ini di Tembung Medan, preman lontong menunjang ibu hamil, boru Nainggolan. Diancam dengan senjata. Karena apa? Karena mereka mau ke rumah pulang dari kerja di Tembung itu, namanya juga Medan kan, ini Medan, Bung. Sering tawuran. Maka inang itu lagi hamil. Mereka mau berencana membelok, jangan dari tempat tawuran itu. Terus datang dua preman itu, ditunjangnya inang boru Nainggolan itu. Lagi hamil. Puji Tuhan, ada saja cara Tuhan membuktikan kesalahan, kejahatan itu. Ada yang memviralkan melalui video. Malamnya, dua preman lontong Medan itu ditangkap. Tadinya wajahnya AMS. Orang Batak kan AMS, anggar muka seram, tapi hati Hello Kitty. Ya kan? Itu dia. Wajah Rambo. Tapi hati Rinto, tor dialusi Bapak Jenderal. Oke, kan? Nah, begitu dahsyatnya manusia merasa memiliki, maka dia tidak lagi menghargai sesamanya. Dia tidak lagi menghargai siapa yang menjadi sahabatnya. Oleh karena itu, Bapak Ibu, Mazmur 50 ini mengajak kita, Tuhan itu pemilik segala sesuatu. Tuhan itu pemilik segala sesuatu. Apa yang kita miliki bukan milik kita. Semua akan berakhir, semua akan diakhiri, semua akan kita tinggalkan. Manusia hanya pengelola. Kita hanya pengelola. Jabatan, kekayaan, harta, suami, istri, anak-anak, itu adalah milik Tuhan. Kita hanya pengelola. Maka di penciptaan itu dikatakan, "Beranak cuculah dan bertambah banyaklah, penuhilah bumi, kelolalah bumi untuk kebutuhanmu." Kita hanya pengelola. Dalam bahasa iman, kita disebut penatalayan Tuhan. Penatalayan Tuhan. Maka ketika Tuhan mempercayakan hidup kita, waktu kita, keluarga kita, pekerjaan kita, kesehatan kita, kemampuan kita, harta kekayaan kita, mari kita kelola itu menurut kehendak Tuhan. Hari ini, amang inang, bisa kita memiliki semua itu, keberhasilan, kesuksesan, kesejahteraan. Hari ini boleh itu kita miliki. Tapi hari besok bisa saja itu diambil Tuhan. Hidup kita ini rapuh. Maka kita disadarkan, hidup kita ini rapuh. Seperti kerupuk, kita rapuh. Sekali genggam, ketika pergumulan, ketika penderitaan, ketika ada tantangan, hidup kita rapuh. Mungkin hari ini kita sehat, besok kita sakit. Mungkin hari ini kita memiliki jabatan yang tinggi, besok bisa itu dicopot, bahkan memasuki purna bakti. Hari ini usaha kita bagus, tapi besok bisa itu bangkrut. Karena apa? Karena kita disadarkan hidup kita ini milik Tuhan, bukan milik kita. Maka seutuhnya ketika itu milik Tuhan, maka manusia diberi gelar hanya penerima anugerah dari Tuhan. Jadi identitas saya, identitas kita semua, Kita manusia adalah penerima anugerah dari Tuhan. Maka melalui firman ini kita disadarkan, semua dunia ini adalah milik Tuhan. Ketika kita sadar itu, semua yang ada di dunia ini adalah milik Tuhan. Kita harus sadar. Ketika kita sadar, kita dipanggil menjaga alam, menjaga kebersihan. Ya. Terima kasih untuk jemaat HKBP Makassar. Sudah naik level menjaga kebersihan. Apa yang sudah kita bersihkan, mari bersihkan itu juga. Paias bagasmu, paias roham, paias pangalahom. Ketika kita menjaga alam, menjaga kebersihan, maka tidak ada lagi yang merokok di lingkungan gereja. Rokokmu mematikan jemaat. Ibege angka na marsigaret. Jangan ada yang mengheningkan cipta. Di lingkungan gereja jangan ada lagi yang merokok. Rokokmu mematikan jemaatmu. Rokokmu membunuh anak-anakmu. Maka jangan ada lagi yang meracuni lingkungan. Alai aha do alusna? Asi roha inang di pamarenta, molo tutup pabrik rokok. Pret. Ya. Jagalah. Kalau Chairil Anwar mengatakan, "Aku ingin 1000 tahun lagi," tapi kamu racuni dirimu, kamu racuni tubuhmu. Bagaimana engkau dihargai Tuhan kalau engkau tidak menghargai dirimu sendiri? Omdo, omong doang. Orang Israel mengatakan, "Atlantic NATO, no action, talk only." Maka saya selalu marah melihat jemaat atau amang sintua yang merokok. Pintor bollang do simalolongku. Ipamate ma on satonga. Holan lewat pandita polisi Toba, ipangolu buse. I ma. Ndang au be na sari disi. Hupaingot, ndang sadar ho, ingot ma. Tungguon ni Debata ma sian ho, ndang sian au be tungguon. Saya tidak tanya siapa yang merokok tunjuk tangan. Saya tanya siapa yang merokok lipat tangan. Jangan sampai nanti para ibu istri di rumah memberikan titah yang ke-11 sampai 20. Bege jamita i, ndang urusanku be. Sudah? Maka jangan lagi merokok. I luar ho marokok. I jolo ni halaman gereja an, unang i bagasan. Kalau kita sadar bahwa hidup kita ini adalah milik Tuhan, kita memperlakukan keluarga kita dengan cinta kasih, menjaga keluarga kita, melindungi keluarga kita, bertanggung jawab berlimpah-limpah. Kalau kita sadar, kita menyadari uang kita itu bukan milik kita pribadi. Hepengku na hutiop i, ndada holan hepengku i. Adong do i bagian ni jolma. Ada itu milik orang lain. Maka ketika itu milik orang lain, itulah yang disebut berbagi untuk yang membutuhkan. Yang terakhir, amang inang, Mazmur 50 ini ditulis oleh Asaf bin Simea, seorang ahli musik suku Lewi yang diberkati pada zaman Raja Daud. Pada saat firman Tuhan ini ditulis, memberitahukan bangsa Israel sangat rajin beribadah. Bangsa Israel sangat rajin memuji Tuhan. Tapi Tuhan melihat ibadah bangsa Israel itu ada yang salah dalam ibadah mereka. Mereka beribadah, memuji Tuhan, tetapi tidak lagi memaknai ibadah yang sejati, tidak lagi mencari Tuhan. Dan itu sangat menjijikkan bagi Tuhan. Maka hati bangsa Israel sudah jauh dari Tuhan. Mulut mereka memuji Tuhan, tapi hati mereka tidak memuji Tuhan. Tidak lagi sungguh-sungguh mencari Tuhan. Dan ini teguran bagi kita semua. Bisa saja orang aktif melayani di gereja, rajin ke gereja, rajin mengikuti PA, tapi hatinya tidak sungguh-sungguh dekat kepada Tuhan. Hidupnya penuh kesombongan, keangkuhan, sok hebat. Padahal Tuhan melihat hati paling dalam. Bisa saja tubuh kita beribadah saat ini di sini, tubuh kita beribadah saat ini di sini, tapi pikiran kita ke mana-mana. Ih, arisan nanti. Jam berapa nanti arisan? Kan i do hita, nga repot hita. Sudah mikirkan arisan. Sian dia annon bayaronku uang arisan i? Siapa kawanku nanti ke arisan? Boncengan sama siapa aku nanti? Ya kan? Nggak tahu aku lokasinya. Hape marjamita pandita, ipikiri arisan. Itu salah. Bisa saja tubuh kita, kita beribadah di sini, tapi pikiran kita ke mana-mana. Kita sibuk memikirkan yang tidak penting. Kita sibuk mungkin melihat HP. Kita dikuasai itu. Kita sibuk berbisik, bergosip. Maka itu mengingatkan kita apa yang mau diubahkan oleh Tuhan dalam hidup kita. Yang mau diubahkan Tuhan dalam hidup kita, yaitu melalui firman ini, Mazmur 50 ini, yaitu puncak undangan kasih Tuhan, hidup kita tidak mudah. Kita rapuh. Ada musim kehidupan. Sebentar kita di atas, sebentar kita di bawah. Seperti roda pedati berputar. Ada musim kehidupan, ada pergumulan yang berat. Maka Tuhan mengatakan di ayat yang terakhir itu, "Jala jouonna ma Ahu jumpa di ari hagogotan, asa hupalua ho, asa dipuji ho Ahu." Rajinlah berseru kepada Tuhan dalam iman yang teguh. Ketika ada pergumulan, rajinlah berseru kepada Tuhan. Bersegeralah berseru kepada Tuhan, pemilik hidup kita. Maka Tuhan sumber kekuatan di tengah badai, kita akan dimampukan menghadapi itu. Dan jiwa kita tenang. Tuhan membuka jalan bagi yang berseru kepada Tuhan. Karena hidup kita adalah milik Tuhan. Amin. Kita berdoa. Mauliate ma ale Tuhan di asi ni roham. Ho do ale Tuhan na manompa ngolunami. Guru di Ho do ale Debata portibi on ro di nasa isinya. Dunia ini dan segala isinya adalah milik Tuhan. Ala ni i, hupasahat hami ma dirinami, ngolunami tu bagasan tanganmu. Asi roham marhite holongmi, lehon ma hamamalum ni parsahiton tu angka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Parhiteanmu rumah sakit mamasumasu ubat na pinangan ni nasida. Keluarga na mengurus, pir ma daging, pir ma tondi ni nasida, pinapir ni tondi na sian Debata. Pasupasuonmu ma natorasnami lansia. Ganjang ma umur ni nasida, sehat ma nasida. Padimundimun angka pinompar pahompu. Pasupasuonmu angka sude natoras. Margogo ma ale Tuhan, mangadopi godang ni angka parungkilon. Asa boi ale Tuhan mandalani ngolu on molo tung marsingkat soring arsak las ni roha. Dalannami do i Tuhan, dipadimpos Ho haporseaonnami. Pasupasu angka ianakkonnami na memasuki masa jenjang perkuliahan, masa jenjang SMA, SMP, SD, TK. Tondimi ma ale Tuhan mamasumasu, mangalehon habisuhon hapistaran di nasida. Masa depan mereka sukses terjamin di tangan Tuhan. Pasupasu ma parhaladom, nang songon i bagas jorom. Tondimi ma Tuhan mamasumasu hami ganup marsadasada. Alani ale Tuhan, hupasahat hami ma saluhut ngolunami tu bagasan tanganmu. Mangasahon goar ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Marende ma hita, tapasahat ma peleanta. Tu joloM Tuhan sahat ma diringkon, pangke ma hombar tu lomo. Molo ndang Ho Tuhan maringanan di ahu, diringkon ndang mararga be i. Tu pogos pe dison manang sonang tahe, marsigantung tu Ho sasude. Holan Ho huingot, tondang be diringkon, togutogu ma tu na ture. Tu joloM Tuhan sai gara rohangkon, tu gunduk do mangoloi Ho. Tondimi ma tongtong margogoihon ahu on, mangulahon lomo ni roham. Tu pogos pe dison manang sonang tahe, marsigantung tu Ho sasude. Holan Ho huingot, tondang be diringkon, togutogu ma tu na ture. Tu joloM Tuhan, marpadan do ahu, ingkon Ho huihuthon tongtong. Ai huboto tangkas na martua do ahu, na muse dohot di ngolungku. Tung pogos pe dison manang sonang tahe, marsigantung tu Ho sasude. Holan Ho huihuthon nang be dirikon, togutogu ma tu na ture. Tu joloMu Tuhan sahat ma dirikon, pangke ma hombar tu lomo. Molo ndang Ho Tuhan maringanan di ahu, nidokon ndang mararga be i. Tung pogos pe dison manang sonang tahe, marsigantung tu Ho sasude. Holan Ho huihuthon nang be dirikon, togutogu ma tu na ture. Tatangiangkon ma peleanta tu Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami, peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparasean hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Asa na nilehonMi Tondi ro di pamatangku, hosa dohot gogoki ro di saluhut artaku, hupasahat i tu Ho na saut satoku do. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. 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 Selamat hari Minggu. Tu joloMu Tuhan sahat ma diringkon, pangke ma hombar tu lomo. Molo dapot Tuhan maringanan di ahu, diringkon ndang mararga be i. Tu pogos pe dison manang sonang tahe, masigantung tu Ho sasude. Holan Ho huihuthon ndang be diringkon, togutogu ma tu na ture. Tu joloMu Tuhan sai gara rohangkon, tu unduk do mangoloi Ho. TondiMi ma tongtong margogoihon ahu on, mangulahon lomo ni roha. Tu pogos pe dison manang sonang tahe, marsigantung tu Ho sasude.